Ciki apa itu ya? Yupi itu. Bisa nggak? Besar sekali. Tarik. Wow. Ada Yupi apa aja? Ada Yupi. Ini Coca-Cola ada 2. Ada Yupi binatang. Coba dilihatin, coba. Binatang apa? Binatang apa ini? Ada Yupi Lego. Lego. Ya, Coba lihat. Masa Lego? Pizza itu. bukan Lego tuh. Itu. Pizza itu. Burger. Ada Yupi kentang goreng. Ada api. Sekarang kita mau makan kentang, guys. Kentang. Bisa nggak bukanya? Sini nih bukanya. Yuk kita cobain. Enak. Enggak. Udah. Yang lainnya Coca-Cola. Ini bukan mana? Buat mama? Sini dibukain nggak? Coca-Cola. Ini bentuknya Coca-Cola. Kita cobain. Enak. Rasanya apa? Rasanya itu kayak Coca-Cola. Asem. Kita taruh di sini. Sekarang Yupi ini binatang. Binatang apa itu? Jam itu. Jam. Aku pakai ya. Itu kekecilan. Itu kita makan. Enak. Kita taruh. Ini bukan warna hijau. Ini
Oh iya, Lego ya itu. Iya. Bukan Lego, kayak itu. Bongkar pasang. Ini miliknya. Nyam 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 enak. Udah taruh. Udah. Itu belum dimakan. Itu. Iya. Jopi apa itu? Dipasang. Nggak mau. Mana yang paling enak? Kayla sukanya yang mana? Yang semuanya lah. Ji. Nyam nyam nyam. Udah dulu ya teman-teman. Makasih sudah